Wagi d Transworld Radio Monte Carlo i ken-isiwlen s taqbaylit ɣef onde moyenne 205 mètres. Laslama-nwen. Imken llan wid iqeblen sɣur-i ddurt-agi tektabin tis rebɛa d tis xemsa n win ara ihuzzen ddunit. Nceggeɛ-awen tiktabin-agi iwakken ara tfehmem ayen ixdem fell-awen Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad tqeblem d ameslak-nwen. Ass n tlata iɛeddan, d win akkin, ɣriɣ-awen kra n wayen yettwaketben di tektabt tis rebɛa. Iḍ-agi, ad nkemmel leqraya n tektabt-nni. Ddurt i d-iteddun, ad nebdu leqraya n tektabt tis xemsa. Wid izemren ad ɣren taqbaylit, ddmet tektabin-nwen tura, ɣret yid-i. Lameɛna wid ur nessin ara, ḥessiset, akken ara tessnem ayen yellan deg tektabin-nni ara tqeblem, ara qeblen wid merra i aɣ-iketben. Wid iddmen tektabt tis rebɛa, ad tafem twerqet 23 n wamer n twerqin, ad tent-tafem deg tama wadda mkul twerqet. Ihi, twerqet 23. Ddurt iɛeddan, neɣra ccahada n wid yeẓran Sidna Ɛisa Lmasiḥ mi yemmut. Seg ṣṣalib, anida yeɛteb ɣef ddnub n wat ddunit irkul, iɛeggeḍ kulci ikemmel. Dɣa yeffeɣ-as ṛṛuḥ. Yenna-d kulci ikemmel, alaxaṭer ikemmel lɣerḍ ɣef i d-yusa, yeɛni ad isellek mkul win itteklen ɣef lefdi-ines. Tura, ɣret yid-i ayen yettwaketben deg twerqet 23. Di teswiɛt-nni mi yemmut Ɛisa, lḥeǧǧab lmuqeddes n lǧameɛ icerreg ɣef sin si tama ufella armi d tama n wadda. Lqaɛa tenguga, icerfan felqen, imi yeẓra ayagi. Lɛesker iqerɛen ixleɛ. Yenna-d s lwehma, mebla ccek argaz-agi d aḥeqqi. D tidet, d mmi-s n Ṛebbi. Ayagi akk yeḍra uqbel i wass n ssebt. Tameddit-nni, yiwen isem-is Yusef n Aramatiya, ilan d ṭṭamen ittukabren, iruḥ s zzwer ɣer Bilatus ad issuter lǧetta n Ɛisa. Yusef ila ayagi d ṭṭaleb n Ɛisa, lameɛna s tuffra. Bilatus yuhem mi yesla immut ayagi Ɛisa. Isiwel-as i lqubṭan, issuter-as ma d tidet immut. Anɛam, d tidet, i s-yenna lqubṭan. Dɣa Bilatus iserreḥ-as i Yusef ad iddem lǧetta-s. Yusef iṣubb-d lǧetta n Ɛisa seg ṣṣalib. Idda yid-s Nikudimus, win-nni i d-yusan ɣer Ɛisa deg yiḍ. Iwwi yid-s 48 kilu deg yiwen uxellaḍ n lebxur d ssbara. Refden lǧetta n Ɛisa, ttlen-tt s lekfan ibezgen d tɛeṭṭa s lmegget. Dɣa sersen lǧetta-s deg uẓekka ajdid iɣzan deg uẓru. Meḍlen-t dinna, deg leǧnan iqerben ɣer umkan deg yettuṣelben. Segrarben adɣaɣ ameqqran ɣef yimi n uẓekka, ruḥen. Azekka-nni ruḥen imrabḍen d Ifariziyen ɣer Bilatus, nnan-as: "A Sidi, necfa tikkelt akeddab-nni deffir telt yyam ad yeḥyu. Ayen i d-nusa ɣur-k, ad k-nessuter ad tamreḍ ad d-ɛassen aẓekka armi iɛedda ass wis tlata, iwakken ur d-ttasen ara ṭṭulba-s ad ukren lǧetta-s, ad inin i medden yeḥya-d seg lmegtin. Lukan ad iḍru wayagi, ad iwɛer fell-aɣ akter i yewɛer ayagi." "Tesɛam taɛessast kunwi," i s-yenna Bilatus, "ḍebbret iqerrayen-nwen." Ruḥen ḥeqqen aẓekka. Cudden adɣaɣ s umrar idebɛen, bedden taɛessast zdat-s. Deffir ssebt, ɣef lefjer n wass amezwaru n ddurt, tella zzelzla lqaɛa, imi iṣubb lmelk igenni, issegrareb adɣaɣ-nni ilan zdat uẓekka, iqqim fell-as. Udem-is icɛacɛa am lebraq, Llebsa-s mellulit am udfel. Mi t-ẓran iɛessasen, ttergigin s lxuf, ɣlin ɣer lqaɛa amzun mmuten. Mi ffɣen tilawin deg uxxam, mazal d ṭṭlam. Maryama Majdaliya, Saluma, Maryama yemma-s, Yaqub, d kra nniḍen ddmen taɛeṭṭart-nni, heggant, ruḥent jemɛent aẓekka. Akken ddant deg ubrid, mcawaren wway gar-asent amek ara ssegrarent adɣaɣ-nni ameqqran seg imi n uẓekka. Lameɛna mi d-wwḍent, yuli wass, icreq-d yiṭij, ẓran adɣaɣ-nni yekkes ayagi ulama meqqrit nezzeh. Aẓekka teldi. Mi kecmen, ufan lǧetta n Ɛisa ulac-itt. Bedden taswiɛt, imi ur fhiment ara ayen yeḍran. Imir Maryama Majdaliya truḥ s tazzla ad tessiwel i Semɛun Buṭrus ad d-yas. Wiyaḍ qqiment rjant zdat uẓekka. Dɣa taswiɛt-nni, bedden zdat-sent sin irgazen llebsa ilemmɛen. Tilawin-nni dduqsent, uggadent nezzeh, knan s udmawen-nsent ɣer lqaɛa. Irgazen-nni ssutren-asent: "Acuɣer tettqellibemt win yeddren deg uẓekka-agi? Ɛisa ulac-it. Ɛni ur tecfam ara? Kunwi di lǧennet, yessefk-as i Lmasiḥ ad ittusellem gar ifassen n yimcumen, ad ittuṣelleb. Lameɛna, yenna-yakent diɣen ad yeḥyu seg lmegtin ass wis tlata. Ur ttaggadet ara. Ṭṭilet dinna anida tsersem lǧetta-s. Tura ruḥet ɣer ṭṭulba-s. Inimt-asen i ṭṭulba-s akken yezwir Ɛisa ɣer lǧennet." Ɛeddi tura ɣer twerqet tis 27. Ass n lḥedd, sin ṭṭulbat n Ɛisa tteddun ɣer yiwet taddart isem-is Amwas. Ibɛed yemken 11 n kilumitr ɣef Bit Lmeqdes. Akken teddun, qeṣṣren wway gar-asen ɣef lmut n Ɛisa. Ɛisa s iman-is iqerreb ɣur-sen, idda yid-sen. Deg wass-nni, jemɛen ṭṭulbat n Ɛisa deg yiwen uxxam, qeflen tiwwura, ugaden udayen. Usan-d sin-nni si taddart n Ɛemwas. Asen-iḍher Sidna Ɛisa mi teddun deg ubrid, nnan-asen: "Ssid." Akken heddren, Ɛisa s iman-is ibedd gar-asen, yenna-yasen: "Lɛafya ad tili yid-wen." Iɣleb-iten lxuf ameqqran, ḥesben lxuf. "Acuɣer tettaggadem akkagi?" i sen-yenna. "Ccek-agi deg wulawen-nwen, walit iḍarren-iw d ifassen-iw. Ur tɛeqqlem ara, mačči d lexyal ay lliɣ." Akken ẓran sɛiɣ nekkini. Iḍleq ifassen-is i wakken ara ẓren limarat n yimesmaren. Isken-asen lejruḥ deg iḍarren-is. Yenna-yasen: "Am akken i yi-iceggeɛ Baba i ken-ceggɛeɣ nekk." Mazal bedden s ddhica. Lameɛna ulawen-nsen ččuren s lefṛaḥ. "Tesɛam dagi ayen ara ččeɣ?" i sen-yenna. Fkan-as tacriḥt n uslem, yečča-t zdat-sen. Yenna-yasen: "Ɛni ur tecfam ara amek i ken-nniɣ tikkelt iɛeddan mi lliɣ yid-wen, akken yessefk ad ittukemmel ayen ittwaketben fell-i di ccariɛa n Musa d lenbiya, lakk d Zabur?" Taswiɛt-nni, amzun ittufeg deg leɛqel-nsen, fehmen lektub. A leḥbab, ṭalbeɣ i Ṛebbi ad isfeǧǧeǧ leɛqel-nwen dagi, ad ken-sseḥsisen, i wakken ara tfehmem s tidet ayen i awen-ɣriɣ, belli ṣṣeḥ immut Lmasiḥ ad ikkes ddnubat-nwen mkul yiwen, akken diɣen idder ass-agi ad icafeɛ fell-awen ma tetteklem fell-as i leslak. Sidna Ɛisa yenna-yasen: "Anɛam, ittwakteb aṭas ayagi belli yessefk-as i Lmasiḥ ad yeɛteb, ad yeḥyu seg lmegtin ass wis tlata. D Lexbar-agi n leslak ad ittubeccer i waṭas n leǧnas, bdun di Bit Lmeqdes. Ila leɛfu i wid merra. Nniɣ-awen, wid merra a leḥbab. Yenna-d Sidna Ɛisa, ila leɛfu i wid merra ara d-yasen ɣur-i, kunwi d inigan n wayen iḍran. I sen-yenna i ṭṭulba-s. Yiwen ṭṭaleb isem-it Ṭuma n Didimus, ur yelli ara yid-sen mi d-yusa Ɛisa. Dɣa ɛawden-as wiyaḍ ayen yeḍran, nnan-as, neẓra Ssid. Ṭuma yenna-yasen, ur ttamneɣ ara, armi ẓriɣ limarat imesmaren deg ifassen-is, nnuleɣ-ten, armi uqmeɣ afus-iw deg yidis-is ifelqen. Ɛeddan 8 yyam, nnejmaɛen ṭṭulba tikkelt nniḍen, Ṭuma yid-sen. Qeflen tewwura, lameɛna ataya ibedd zdat-sen Ɛisa, isellem fell-asen. Ini-as i Ṭuma, sɛeddi aḍad-ik dagi deg ufus-iw, ẓiz diɣen afus-ik, ger-it deg yidis-iw. Tura ur ttili wara mebla laman, ili d lmumen. Ṭuma yenṭeq-d s lewhama, a Sidi, a Ṛebbi-inu. Ini-as Sidna Ɛisa, alaxaṭer teẓriḍ-iyi tumneḍ. D iseɛdiyen igad yumnen ulama ur ẓrin ara. A leḥbab, ɛni tellam iḍ-agi gar wid ur numin ara yemmut Lmasiḥ? Ɛni tellam gar wid iqqaren yemmut yiwen nniḍen deg umkan-is? Ihi tetteklem ɣef wawal n medden, ur neẓri wara ayen yeḍran. Qqareɣ-awen, tteklet ɣef wayen yettwaketben s ufus inigan iẓran Sidna Ɛisa mi yemmut, wid iẓran mi d-yeḥya seg lmegtin. Tteklet ɣef cchada n lenbiya inebbhen ɣef lmut d ḥeggu n Sidna Ɛisa 700 iseggasen uqbel i yeḍra wayagi. Leɛlamat-agi ttwaketbent i wakken ad tamnem kunwi belli Ɛisa Lmasiḥ d Mmi-s n Ṛebbi, ma tumnem ad tesɛum tudert s yisem-is. Acfut, yenna-d Sidna Ɛisa, d iseɛdiyen igad yumnen ulama ur ẓrin ara. Tellam gar medden-agi? Sidna Ɛisa ittwajreḥ ɣef ddnubat-nneɣ, nwen. Yerreẓ ɣef lbaṭel-nneɣ, nwen. Lɛaquba i aɣ-ittaken lɛafya teɣli-d fell-as, s umḥeqq-is ay neḥla. Win ur nessin ara maḍi ddnub, Ṛebbi irra-t ddnub s ddemma-nneɣ, iwakken ara nuɣal yis lḥeqq Ṛebbi. Leḥbab, awal-agi ila fell-awen akken ila fell-aneɣ. D awal n leslak i yettilin ɣer wass-agi i wat ddunit irkul. Tteklet ɣef Sidna Ɛisa iḍ-agi, dɣa ad tettusellkem. Ma tebɣam ad tqeblem tektabin n win ara ihuzzen ddunit, ur tteklet ara ɣef imeddukal-nwen ad aɣ-ketben. Ad aɣ-tketbem kunwi, kul yiwen s yiman-is. Ad aɣ-iceggeɛ lɛelwan-is anida ad s-nceggeɛ tektabt. Ihi, ketbet i Nnuba Lexbar n Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Taqbaylit, Nnuba Lexbar n Lxir, tabwaṭ 141, Monte Carlo, Monaco. Ḥessiset mkul ddurt i nnuba-agi ass n tlata ɣef 10 deg yiḍ, ama deg Lezzayer, ama deg Fransa, ɣef onde moyenne, 205 mètres, Radio Monte Carlo. Ihi, ɣer ddurt i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, beslama.